No čus, tady sme našimi autama. A poď, Kupko, poď, rozbíhaj sa pekne. Poď, pekne, poď. Počkaj, ja som ten spodný. Ty oni. Takže my nebudeme hrať závody, ale sa naučíte. Ne, budeme hrať závody pekne. Co? Poď, Kupko, poď. Poď, aj sa tam vybúráš, takže to... Počkej, jak sa brzdí? Jak sa brzdí? Normálne sa brzdí. Ja sa to zaradím na ono, pekne na toto, na cestičku. Prebíhnem Kubička troška. Tu máš koleso, zažil si ho. Dáme nakrúvač aj na spatek? Asi, tam dočkej. Asi. Nakrúvač a po tej ceste na spatek, dobre? To ešte nejsem ani pri krúhači. Ty kde si? A sa špíne vytrepem. Ale nevytrepeš. Otáraš, čo trepeš? Ja už vidím koláč. Ja ešte ne, ja som od tej zabáčke, co som bol ty pred minúto. Poď! Ne! Poď! My už to máme troška viacej skúsenosti, my sme to hráli, sa musím prezradiť, no. Jakubko? Áno. Poď, do tej steny nabúraj. To sa rúsak. A nemôžete sa vytrpiť ešte. A nemôžem sa ho vyzvať. Dobre, nemôžeme. A ja budem prostredkem. Kada ideš ty? No sa te rozjížďam po toho krúhača. Prepáčte, že mám to troška zakrývam, lebo mám kameru pri ruke. No. No, vypeku s nimi a ja. A zasa prehrávam. Zatát. Uvidí sa. Tá sa vybúra, Jakubek. Nevadí, nič sa nestalo. Stalo sa niečo? Ježmaj, ja to nedám. Čo to bude? Už vidím most! Ja to nedám, už ma dobehne. Počkaj, ešte sa to uvidí. Poď. Nebúraj. Nebúraj! Poď. Však čakaj, prepadne sa pod zem. Tá hra nie je ešte taká spracovaná, ešte alfa verzii. A víte, Kubiček sa nám vybúra za chvíľku. Ja to tu cítim, tu smrad. Bo ja troška búram, lebo ja musím držať kameru. Lebo mne padá, sa mi zlomil troška. No. Ale Kubiček sa vybúra. No, teraz. Poď, otočal, poď. Krížem, poď. Stopík, zeber ho! Stopík! Ešte tam sa vybúraš v tej zatáčke. Ja sa zdá, že z tej hry nič nemali, že? Ježmaja! Musím zebrať bokem, ja to musím zebrať bokem. To zebrať bokem. Ježmaja, poď! Poď. Jo, ja som sa vyhral! Jaj. Bum!